Oire! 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 Kevadtormi eelne õppus Draakon pani proovile tulevaste reservsõjaväe logistikute lahingvalmiduse. Seda nii üksiksõduri kui ka terve pataljoni tasemel. Ühe ülesandena pidid sõdurid olema maastikul õhuvaatluskontakti ees kaitstud. Logistikute varjestatust kontrollis õhuvekopter. Tänane ülesanne oli laagri paiknemise tuvastamine. Logistikapataljonist olid üksus ennast maastikule ära peitnud ja kasutanud ka termovarjestust. Õhuvaatluse kontakt, siis tihti peale keegi märkab seda. Jaamadest antakse õhuhäire kood siis ning seejärel on siis iga üksik sõduri tegevus varjuda. Peamine asi, mis kohe siis laagrialale jõudes on meie jaoks oluline, on siis masinate maskeering. Selle tõttu me peame kasutama siis naturaalseid varjemeetodeid, aga vahel nendest ei piisa ning peame kasutama siis maskeerimisvõrke. Maskeerimine sõltub värvist sellest taustaga ühte sulandumis, eks siis see peaks jätma võimalikult naturaalse mulje õhust vaadates, et õhuvaatleja ei saaks aru, kas see on siis reaalne pöösas, mets, mis iganes või siis ongi masin seal all. Kopteriga lennates me tegelikult lenda väga kõrgele. Me oleme umbes 300 meetri kõrgusel ja kuni allapoole võime minna 150 meetri kõrgusele. Et tegelikult on väga hästi ka palja silmaga näha. Võrreldes varasemaga, kus me kontrollisime neid avatud maastikul, oli seekord väga hästi õnnestunud. Just, et visuaalselt oli suhteliselt keeruline tuvastada. Kindlasti me peame vaatama ka pataljoni lisaks laiendatud kaitseväe üksuseid, meie naabreid. Et kui ka sealt juba õigeaegselt tuleb meile info, siis see annab meile piisavalt ettevalmistusaega reageerida. Ega me traktikaliste trillidega väga palju enam treenima ei pea, vaid pigemgi keskenduma infovahetusele ja selle info kiirele täideviimisele.